Patrick, danki. Wendrick Cecilia ta un politico activo di partido AVP. Awe tambe e ta fractiemedewerker tambe di AVP, pero activamente tambe den politica. Y den e caso aki e tambe ta na Hulanda den e Interexpo cu ta tumando lugar na Den Haag. Y awe ta tin oradornan manera president di Banco Central, representantenan di CFT y otronan cu tambe a hiba palabra awe. Pero nos a conversa cu ne un rato pa e me hay un bista mas o menos. Señor Eman tambe a hiba palabra awe, tabata un dje oradornan awe, señor Mike Eman, cu tambe dirigi su mes durante e presentacionnan cu ta tin na tur esnan cu ta den e sala aki. Señor Cecilia, conta nos un poco con a bay awe, con ba sigui e oradornan uno tras di otro awe. Speed, awe a continua e di dos dia di Interexpo evento kinan na Hulanda cu varios temanan hopi importante, varios temanan hopi interesante tambe cu ta regarda Aruba y e paisnan den Reino Hulandes. Awe nos a wak presentacion di presidente di Banco Central cu a expresa su preocupacionnan pa cu e acuerdo cu gobierno di Aruba a of e falta of e negligencia di gobierno di Aruba pa por bay di acuerdo cu Hulanda pa por ricibi financiamento di e debe di corona na un interes hopi mas abou. Mi ta kere sa cu ta un preocupacion cu nos tur ta comparti den nos comunidad cu e postura, mi a bis'é caba den varios entrevista anterior, e postura confrontativo cu e gobierno di Aruba di mep y Reis a asumi pa atende cu e asunto aki tabata un postura strategicamente robes y esaki a worde confirma awe den e salan di Interexpo kinan na Hulanda pa presidente di Banco Central cu ta categorisa esaki como un blunder strategico. Mi ta kere cu den momentonan aki bo tin cu busca e lasonan di cooperacion y mas aun ainda cu bo a bisa, cu bo a acorda cu bo ta bay cumpli cu cierto palabracionnan. Mi ta kere pa nos reputacion como pais Aruba, pa nos credibilidad, bo tin cu cumpli cu esaki. Awe tambe ariba agenda tabata tin CFT cu tabata tin algun remarkenan hopi interesante awe tambe cu ta investiga of a haci un presentacion di locual cu ta e desaroyo financiero di pais Aruba e ultimo añanan aki. Nos a wak cu den e ultimo añanan aki nos tin un crecemento economico, pero e crecemento economico cu nos ta wak, nos ta wak cu gobierno di Aruba ta gaba cu e tin un surplus riba su begroting presupuestario, presupuesto, cifranan financieramente riba papel ta mustra cu ta pinta un bista cu Aruba ta floreciendo, cu e economia ta floreciendo. Y nos ta wak den nos comunidad, si bo ta cana den nos comunidad, si bo ta acerca personanan den nos comunidad, bo ta bay scucha cu e cifranan aki no ta traduci su mes den un desaroyo positivo pa nos ciudadanonan. Bo ta wak cu pa empresarionan mediano, chikito, e ta bira mas dificil pa nan por keda opera nan negoshinan. Pa un ciudadano e tin cu traha dos, tres trabou pa e por cumpli cu su gastonan mensual, pa e por financia cosnan basico manera deporte pa su yiunan, les di arte pa su yiunan, paga schoolgeld a bira pa hopi famia na Aruba un problema grandi. Nos ta wak tambe cu nos como pais a dicidi of tin varios di e e sentimentonan cu nos no kier mas hotel na Aruba. Esaki a bay acompaña cu cierto demostracionnan y nos ta wak tambe cu esaki ta atacha e parti di e diversificacion di nos economia ta algo cu e gobierno aki no tin hopi na bista of no ta fiha como prioridad. Nos a wak tambe den e sala awe cu a wordo menciona como un desaroyo sostenibel como un posibel diversificacion economico. Laga nos recorda bek locual cu avp a establece como vision principal pa forma e base di diversificacion economico. Basa nos economia a base di conocemento relata na un energia renobabel. Nos a wak cu esaki a traduci su mes den manehonan hopi concreto manera atrae TNO, establece Aruba como un pais di destinacion berde cu ambicion grandi y e conocimento aki nos lo por a exporte den paisnan den Caribe. Awe nos ta wak cu Aruba cay atras pero paisnan manera Corsou, Boneiro, Sint Eustatius, Saba a capitalisa ariba e oportunidad aki. Nos ta tin tambe awe presentacion di lider di partido Mike Eman cu a presenta cual ta e perspectivanan di fraccion di avp pa institui un economisch, social, cultureel planbureau pa Aruba. Esaki ta sumamente importante pasobra esaki ta bay yuda no solamente gobierno na momento cu e ta fiha maneho pa e por tin den bista kico ta e necesidad y preocupacionnan di nos hendenan. Pero tambe e ta bay habilita politiconan, parlamentarionan pa sa kico ta biba den nos comunidad, pa sa kico ta e retonan, pa sa kico nos tin cu atende cune. E ta bay identifica e storia tras di e cifranan, pasobra e cifranan no ta indica e realidad social economico di nos hendenan. Y nos ta kere cu esaki ta profundamente necesario nos comunidad den momentonan aki. Ta mira cu tin un crecemento economico, pero den mi cartera mi ta wak cu mi saconan ta bashi, mi carteranan no ta manera antes mas cu mi tin e poder pa mi por cumpra, pa mi por financia, pa mi por tin un diferente calidad di bida. Nos ta wak cu calidad di bida a disminui. Awe cu mi salario mi por cumpra menos cu mi tabata por algun aña pasa. Mientras cu gobierno ta bisa cu tin un surplus presupuestario, mientras cu gobierno ta bisa cu tin crecemento economico, pero a base di miseria di un comunidad, a base di obstaculisa hacimento di negoshi di un pais, obstaculisando economia di un pais, obstaculisando hopi desaroyo positivo den nos pais. Y mi ta kere cu awe locual cu lider di partido Mike Eman a haci ta cuminsa na planta e idea. Y e idea aki lo crece y lo materialisa y lo florece cu nos por tin nos propio Economia Social Cultureel Planbureau na Aruba pa haci e investigacionnan aki profundo pa nos tur por tin riba bista e bigger picture, kico realmente ta e challengesnan social economico y pa nos por dirigi nos maneho riba esaki. Danki. Ta señor Wendrick Cecilia cu tambe tabata parti di tur e reunionnan cu ta tumando lugar aki na Hulanda den encuentro cu e Inter Expo. Ami ta Nos Pita Andrade pa 24 ora. Danki Patrick, bek pa studio.